banget ya. Udah tahun 2021 baik. Corona orang pergi dari Indonesia. Bikin orang pada belangsak. Ngongkol gua mah. Orang ngopi, orang ngerokok gara-gara anggur bae. Abang bang, dicariin, jenengan di sini. Kenapa sih, Neng? Anu bang, sekarang kan liburan. Emang abang kagak mau ngajak saya jalan-jalan? Yang lain mana lihat no bang, no. Udah ada yang ngalor, udah ada yang ngidul. Ini saya di rumah, be di rumah sendeng-sendeng. Lu mau nonton segala pengen ngikutin orang-orang. Gua kalau punya duit mah, sama segala pakai dipinta. Gua ajak lu jalan-jalan. Ih, mau kemana sih bang? Lah lu maunya kemana, Neng? Ke Paris, Prancis, apa Taman Limo? Lalu nggak sekalian bang ajak gua ke Ciberem makan toge biar pada bengkok lu. Sengke banget lu, Neng. Saya pengen makan rambutan ini bang. Naikin rambutan apa? Awang ah. Ih, laki cules banget kalau disuruh-suruh makai kagak mau. Kita naikin rambutan di mana, Neng? Lah lu di kebun. Lah, kebun siapa? Lah kebun siapa kita naikin? Lah, pengen ditantongin orang gua. Udah, ah, mau mandi. Kotor ngadat mulu. Bingung gua. Apanya tuh yang rusak? Padahal baru servis kemarin. Ilok sepion miring. Mantu gue ini gue suruh dandan ini mah. Tong, Tong, gue tuh kemana mantu gitu tong ini. Tong, gue tuh kupingnya sepi kali mah ini. Tong, Kenapa sih bang? Gue gerawakan bae tengah hari-hari ki. Laki lu kemana? Suruh dandanin motor ini. Orangnya lagi di depan, Mbak. Ntar dulu saya panggilin. Bang, bang, dipanggilin Bago, orang budek banget sih. Ngapain sih? Nggak tahu. Tong, Tong. Apa sih, Mbak? Bergembratan, Mbak, tengah hari ini. Dasar mantu songong. Kamu mertua mau untuk pakai tulak pinggang bari melotot. Duraka lu. Ini motor. Dandanin motor gua. Emang apa ini motor? Tahu bejat mulu, servis mah tiap bulan gua. Apanya tahu? Lah baba mau ketipu ini. Tipu bagaimana? Lah motor orang ada rantainya dibeli. Apa netik? Iya ya. Nih. Ya di mari duitnya, saya dandanin. Kira-kira habis berapa ya? Gope, Mbak. Motor beginian mah. Mantu culas bet tau bet duit. Lah buset. Lapan saya kudu ngerokok, ngopi sono nungguin. Tunggu orang mau tahu pokoknya kudu beres dah. Iya, Bapak mah tenang-tenang aja. Cukup begini. Jadi cukup. Mantu sih culas banget. Saya bawa ya. Bawa dah.